payungnya dibuang salah. Payungnya dibuang. Kon maju aja Yun. Kon maju maning ya. Maju aja. Oh. Biar gak kehujanan, mantap. Ini kedatangan mobil Ayla. Ayla ya, mau pasang lampu tambahan di depan. Nih. Nah, nanti lampunya mana Zun? Artisnya masih Zun nih. Nah, ini lampunya. Pasang di sini ya. Wah, pas Kinur. Jadi ini mau tes dulu. Tadi udah ada lampu satu di sini. Kita lihat masih ada strumnya apa enggak ya. Untuk penyambungan biasanya ngikuti lampu kota. Ini lampu kota. Coba. Ane beribu, sorry. Burung. Sambung sih wae. Coba nyalain lampu kota nih, Jun. Ceklek ya, saklar kayak. Sepisan wae. Nah. Ora. Ki lampu kota ini surip. Coba dibalik. Wis biarin urip dulu. Nah, berarti nggak ada arusnya. Kabel gini apa? Oke, kita ulang nih. Ini nggak ada arusnya ya. Kita ulang, sambungin ke lampu kota. Nih. Ya pateni pura. Pateni. Ini ya, lampu kotanya nih, udah variasi. Kita buka. Nah, sini. Bikin baru. Ya. Nah itu nyambungnya nanti sing gue Sun. Coba diurut. Ini kan lampu kota nih iki. Ini. Misal tarik. Iya lah. Nah, harusnya wis disambung iki. Apa sambungannya? Col. Dibanding gawe kabel. Kos itu, Jun. Nek anu sambung hiji wae iki. Iki wis ana sing di swipe. Barangnya suwe Pak. CC. BW. Nah itu. Nah ini udah maning. pasang maning wae. Melu ki wae. Nah iki Nur. Masane lepas ya. Oh iya iya. Oh, berarti itu udah ada arusnya. Pasang maning, Jun. Jadi untuk motor atau mobil ambil arusnya di lampu kota. Untuk masak ambil aja di baut-baut di mana aja ya yang terdekat. Nah kita ambil di baut sini aja. Atas nganu. Lampu. Ini pasang dulu aja Nur. Mana we? Oke, ini udah masanya ya. Positifnya udah. Nah udah. Oke. Sip. Wis mateni. Oke. Berarti nah ini kabel satu ke positif lampu kota. Nah, yang masanya ini ke bodi ya. Untuk motor mobil itu sama. Ambilnya salah satu aja yang positif ke baut ke lampu. Nah, karena udah ada arusnya kita tinggal sambungin aja lampunya. Ini ya ke positif lampu kota. Yang satunya ke negatif baut bodi. Nah ini kabelnya. Jadi PR-nya paralel Jun, paralel sini. Ini buat
Lewatnya sini aja, lewat dalam. Diukur pas saya. Arep kono apa Mbak kene wae. Kene Bang. Sini. Hah? Kene Bang kono. Oh, apa nih? Apel kono ukur kene dhuwur Bang isor kene. Kene wae. Wae. Oh. Jadi ini kan mengko tarik sit, tarik ini, baru sambung di sini. Kok tarik jero maning. Biar rapi. Nah, ini. Kapan pur tapi ini kabel. Pakai cilik gue Mas Jun. Sing coklat kayak cilik. Bagi begini gini. Oh, ya gue Jun bener. Oh, senat tangan. Pakaian padangan si jiwae. Lu kurang ini ya, blok juga. Nah, ini positifnya kabelnya warna abu-abu ya untuk Ayla ini. Di sini nih di ini kecil aja dibikin dicoel kita intinya. Nah, ini seperti itu ya. Ambilnya salah satu aja positif, nanti negatifnya ikut body gitu. Hujan pasangnya di bawah ya, jadi dua nih. Nah. Dua ya bosku. Nah, ya. Cakep pis. Itu gajah mana dulu Bang? Iya. Nah, apa di double apa? Oh, double. Jadi lemnya di double Pak ya, supaya nggak mentok. Boleh kan ngabain nih dong. Ini lah ya, ini dong. Ini udah selesai pemasangannya, udah dua kanan kiri ya. Nah, ini pengambilan masanya di baut. Untuk positifnya di lampu kota, ambil salah satu ya. Ini ambil masanya nih. Hujan. Hujan guys, aduh. Ini payung Pak, mau cobain Pak. Nih. Ini bosnya ini. Cobain bos. Lampunya bos. Tadi udah beda orang. Oh.
payungnya dibuang salah. Payungnya dibuang. Maju aja Yun. Maju maning ya. Maju aja. Oh, jaga kehujanan, mantap. Nah ini hasilnya ya, pemasangan lampu LED warna biru, keren. Nah lampu kotanya pakai bleed. Nah ya wis. Oke, tinggal. Ini payungnya cukup. Nah udah jadi ya, beres, mantap.